Nango hwnwi rang nao 4000. Abo 4000 ni kom nani ma se aswk wngya hinwi. 4000 pura mari nai. 5000 sanmani. To 1000 komwi rikha. Por bisong. Abo rang riya khai borok rang daya rok hinwi sao. Ji teke khaya, just bo khai di, amtwrwi sata. Aswk ani kok. Bo po ponchayat siro, chini Holodia ponchayat kla. Holodia. Abo le saimanya, Chakma Ghat no po. Mane, Chakma sibitang khe borok ba po. Rangitila da. Abo nok rok saimanya, ang nuk nukya, nok rok le. Rang mari kha, bo thomon dino mari kha bono. Bank o nakha, bank ni, ang uthuk tu phikhe borok. Bank doglam bo se bachai tong kha. Bank wngkha, bank bo jaga Mongya bank da bo. Mongya bank ta, gram bank. Abo le ang saimanya, jeti khai chwng o dino mari mani kwtham mari o. Oko tabuk ko Seleni buma masa, hwnkhe Ojit masa, ani ampui masa. Kwtham, o dino. Chwng eksathai uthukmani kwtham, uthukmani kwtham no borok nakha. Kwtham iko 4000, 4000 khe 12000 wngkha. Amtwi tei ko sayang ni tei ko borom se 4000 hwnkhe tei chini yang bo kereng bo bisi nango je kunu mal mata ko manwi naharo hwnkhe kereng bo bisi nango. Nini i hajing chara nahano jotono tei odek odek dam hai mario kerengo. Abo tei ko permission borok se rang nao hwnkhe chwng tamo bwtwi kam chari mano hwno. Yani jehe masa khorok masa thang kha. Ani de tisa kotara bung khai Sanjit Debbarma. Nani hinwi abo naphu 4000. Hwnkhe borok video rok bai salai ja abo aswk khe nari hin hinjak je o najaknai rok ba borok ba thangwi video no thangwi swngnai maya da. Abo hai khe ang khe kisa mane video rok no phano thangwi swngnaini muchungmani ta je najaknai rok borok rok ta. Hwnkhe abo borok ang tei khe ko borok ma rikha hwnkhe o rang tei 4000 tongkhai to nijini yago tongkha hwnkhe to borok onek khe o rang 4000 bai onek kam khai mano. Hwnkhe it bo chini yang bising nahana to mane kereng kisa chalu mane bata o thangwi it paina hwnkhe 10 taka 12 taka rok tabuk. Hwnkhe tei kisa o 4000 rok tongo hwnkhe to tei kisa rehing glak khamu diba. Ang nokhor ni khai to mariya, chini bwkrajwk song mari kha ta. Wngkha no Porbi no bini para hwnkhe Rongin Tila o. Hwnkhe bo oro phaiwi mane wngkha mane RPM no, antini GOT khe khlainai bo abo mane 4000 kai nana nango hinwi na. Abo khe thikno rang riya hwnkhe tei mane photo rok buya hwnkhe rang rok hap riyai tonwi nai hinwi atwi khe domki rok riwi sawi borok atwi khe je nok manai rok ulo tei mo tabuk mo lot kaisa se rang manai hwnkhe tei lot o khe rang maya hwnkhe borok abono uansugwi jono 4000, 4000 khe Porbino rang mari. Chwng aphuru borok bo eko atwi hinwi sao hwnkhe chwngbo nok mana twi twi ba abo mane kaisa ma uansukgo aswk khe riwi phano da chwngbo tabuk nok khungsa man man ba mane nok khungsa mankha bolte chwngbo hamjakha hwnkhe chwng aswk khe ri phano tabuk je pairi mansa pairi uno abo last ni digi mane pairi da man maya abo chwngbo uansuk maya abo to. O media rokno naharwi chwng abo kok sanani phano borok media rokno sagi swkango gothona khai bujak hwnkhe chwng abo hai chwngno bo chwngno public hwnkhe chwngno bura phai buno abo hai khe uansugwi chwng media rokno naharliya ta aphuru khe. Ani bumung khe Lokhi Charan. Ego kami Baskra Sora. Teibo rang ridi hinwi borok sanwi nao chwngno 4000 rang mannai hinwi sawi nao. Sanai khe Porbi sano. Bini nok Rongin Tila. O khai sala saya chwngno khai kudam phano. Bui ate hino. Chwng nok manmani abo meeting phuru sao 5000 khe ma rinai hinwi samani 4000 khe chwng rang ma rio bono. Hwnkhe rang uthok phuru khe no bo bo tongo aro tongkha khe chwng rang ma rikha ta bono 4000 kai ma rikha. Bo rikino. Bini nok boro? Bo khe Rongin Tila o tongo. Mane borok hai sao 5000 rang ma rwnai. Je boni pore chwng Aswk chwng rimaya. Chwng 1,30,000 mama jaga chwng aswk bai chwng nok pari maya chwng bai aswk rang ri. Chwng kwbang bahai khe rimanai hinwi chwng khlaikha. Hwnkhe bono pore 3,000 phano ridi, rinai hinwi chwng boi khlaikha, hwnkhe bono manliya. Hwnkhe plus boni pore 4,000 phano ridi hinwi borok sao. Hwnkhe 4,000 riya hwnkhe norok rang duty khe khaijak, khaijakya, rang habwi tong, habya tong, abo chwng tai khaimaya. Atwi hinwi borok sao. Borbi Debbarma. Nok hwnkhe Tongintwla nok khaimani. Ang to khulukya. Boni pore chwng kaisa oro bujakha Badraio. Hwnkhe bono twino chwng thanglaikha. Hwnkhe BDO no chwng saka. Hwnkhe jara je rang manai, bono bo chwng list ri rikha. List rimani pore BDO no chwng jara jara chwng no mo rang ma rwnai, boni kokno chwng saka. Hwnkhe BDO nai nai. Nai nai mane taksa boni kunu ullekh kwrwi. Na rang phirok manai. Kaisa no le bukha. Oro Badraio no. Bumung hwnkhe aswk bumung to. Uttom bumung khai. Hwnkhe bo khai media no naharwi samani bagwi bono khai chakma twlangwi ri hinwi bukha puk. Abo to chwng to nukya, atwi hinwi khna ta. Tamo mane amtwrwi khub to chaya no, mane kaisa no kaisa tei kaisa silchamani, bai rok khub chaya, chwng niji bai niji chwng kwthalai tongna nango. Boni pore hai rok khaimani, bulai wngma bulai, toklai wnglaimani, bo to chaya no, bo to ang sajwkmung saimani, joto no saimano, lukurok no saimano, kaham hamya, swbani cha, swbani chaya, hai rok khaimani ekdom chaya. Hwnkhe chwngbo, chwng je rang chwng ma rimani rang, 4,000 ki 5,000, 4,000 chwng rang ma rimani, mono chwng phirok mankhe ba chwng belai khe hamo. Chini nok 1,30,000 bai se chwng nok se chwng pairi maya, tai chini rang ma saphano. Hwnkhe chwng aroni bisingo bono chwng rang 4,000 chwng ma rikha chwng bai khe nok tangmani ba.